never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away a month or more. Every show I go before, I need to hear that voice, cause right now feels like it's been so long. Do you wanna know? Enough na kay mukha ang crispy fata. Lutay pa man, no? Lutay pa. Magalaw na alas 2. Unya ka. Dapat mo high tide. Anong naliyak? Nasaan mo? Ay, mapangat to. That's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away a month or more. Every show I go before, I need to hear that voice, cause right now feels like it's been too long. I could never let you go. Go on thinking about those secrets true. And I would never bet the world that I would find anyone like you. Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets KitKat nga itlog. Ato na siya i-open. Siya, video. Guys, wala po gana. Okay, go. Hi guys. Good guys. Good job. KitKat nga itlog, way sulod. Hey guys, mura daw kong Korean ang humaw-humaw. The rush guard, gakalo. Ga-change outfit na ko guys. Kaya init kay guys. Pero pag change na ko outfit guys, kay nilandong. Diba? Perfect. Korean ako humaw-humaw guys. Lagad sa. Lagad sa. Oh. So guys, unya malandong guys. Anto mi sa lahing dagat kay mag-disco me. Mag-disco me sa pantalan. Diha guys, na niya magsaka dira magkuha ng kwarta. Ato nang atngan. Kana mga bata na. Dalusos na diya dayon wag pagkasugod. Lakaw na next contestant. Lakaw ti. First time. Diba sin? No, love.
Gata kaya na. Lama, tumba! Kaya ng galangoy, kami pang galingkor. Snack time! Apoy langoy! Apoy langoy! Apoy may langoy, guys. Gotong yan ang galingkor. Gotong sila, guys. Ikaw, guys. Time check, unsang orasan ang una. Panggutom ang alas 3 pa. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you in my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, uwian na guys, yamatid kami sa other scene. Hey guys, so pauli na may galakaw na may guys, kiduulan ni sa mong balay. O akong mga lakaw buddies. And mga tumi sa port sa Siquijor kay mas vivo dito guys na ay banda. And 4 naman guro po drone guys or 5. So mga tumi dito kay mamista pud me. Bye! Guys, diagi mo sa shortcut. Dagan kayong baka. Gusto ul din hiagi on. Mundre mi na agi. Video handaan ba kay nyag lanton og baka basta kay nagaon na daan ng kamera. Wala na unay sungay. Oh no. Ayaw sig dalagan inin. Ayaw sig dalagan. Ayaw dalagan ba? Stay. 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 Oh, nagana kayong baka. Na.
Uy, natroma jud ko anang ba. Unsa pud to nang. Dili man ta ko mudalagan adto nya. Muram ing dalagan man siya paingon ako. Nya ni dalagan pud laman ka. Oh, wala man ko gadalag galakaw ra gud mi adto. Nga ni gud galakaw mi. Sus kay gadalagan hunat Ni agi mi sa mga bush. Padul pa uli sa mo ah. From dagat to kalasangan real quick. Dool na ta, pinatabot. Ang sinataan ni kay una nag-abot atong kauban. Lahos pa mi hato unahan. Ka mamigoy. Ay ra kung tipas. Oh, sige, bye-bye. Kadumdum magkakahat ka na. Ah. Wala kalimot ra ba ko? Aso ta paingon ani ron. Jog. Abot larina. Okay guys. Hapit namin guys. Pero na iro madlok ko iro. Buntay okay. And niabot na mi guys. Ano mong balay. Diba dool ra kaayo? Ang balay dira guys kanay. Pulaog atop. So niabot na mi. O diba dool ra kaayo. O kana. Aignan mo na ako, maabot ra lagi ta. And we're here. Agmay ke. Agmay ke. Tanawa. Bilin. Ay, wala ka uban. Kaluoy ka ay, wala ka uban. Hey guys, sumana na mag-ilis and ready na po mo go. Rampa na po may mga gore sa sulod dugi kay maglihok. Sige, yaw. Pagdali mo yung paging lanok. Tanawa, kasi naula eh. Na. Tsung ato mi sa pantalan guys, sa Siquijor Port. Okay? Okay. Ninigas, ang katawan. 0.5 na dry. Lahat na po si guys. Ato na po mi sa Lime Barrio. Makikaon. Naukaon. Where did I go wrong? I'm lost inside my head. When everything around me keeps on changing, and these broken thoughts are aching. I don't like to fly on my own. I need a little love sometimes. When the lights go dim and I'm outside in, she's the only one that still feels right. And she know how it goes. One day I'm the most, next day I'm a joke, headed down that slope. Then I float to the coast, with a lump in my throat. Say, will you stand your ground if I lose mine? Even if it takes me a long time to realize that I'm wrong and I'm singing a song with lyrics that don't rhyme. I keep fading away to a place. Wala gid guys. Pasulod na gid may. Pasulod na gid may, wala gini duha-duha. Naapay banda guys, na dire ang banda.
nagsuroy sa midre sa Boracay, guys. Then awa guys, namin nakita namin dire sa Boracay, guys. Dayon gay kana ilang mga crystal kaya pang parking na kayo manana. Kada jo unta oh. Oh, kana mo na crystal kaya kana guys. Daghan kayong tao diri, guys. As in. Bali o mga marites o nanan bisag asa ibutang marites. Always marites. Ako mo picture na lang. Oh, tagda si Maximina, nangitag. So, ato na po may karon guys, maligid latulato. Fast dilan latulato is life. Nanto daw may aning na maligid latulato. Okay. Bantay man nagdili maglatulato. Bantay man nag. Hoy, nangutanay mi sa kandanay tag 120. Hoy, naa diri tong latulato nga triangle dara oh. Kani amo ne. Nan? Patisting daw ko migoy. Ay, master kini. Ay! Makabukol ra ba na? Ah, makabukol dahil. Sige daw, kaya. Uy, gunito ang nawan mo. Anak niya nga, anak. Ay, okay. Ha? 120 kani oh. Ay, pila? 120. Ay, may mo na din. Pila to? 40. Gamay pud to. Kay na ka to pang. Ay. Wala ka na. Gusto kay kung lato-lato ra. Wala po ganina. Ha? Mura magmatang mulag po. Salat sa taan. Mo na makabukol gani kay mulag po. Oh, inaad do dapat. Tapi way kuan. Ay sayo na nanay, ikaw ma-challenge sana. Kana may maka-challenge oh. Dili lagi na kuha challenge. Diba? Sado lagi ni. Last. Palit dayon kanang color pink. Ako kabalo ka. Balik ka. Best in lato-lato. Pads Biernes. Best in lato-lato. Oh, pahulma. Ay, sayo na rakaya. Oh, nakapalit na sila oh, pink. Taro nga basin i-check basin ay makrack or guba. Kada dyan ni okay bukan. Pag ginuunig mo ni mulupad si Maya. Ay. Madahan. Berduhan kita. Mura lagi mas Igo naman na ni nang umpra. tanawa gani ng kainin. Mura lagi mas okay ra biya. Kada biya. Sakit lang gid siya mubuna lagi kay buka. Oh, nabudol na guys, ni palit naglato-lato. Lupig ka na ako. Ano? Lupig ka na ako. Walay challenge na yan lato-lato. Ako lagi maayo lagi ana. Ako lagi maayo lagi ana. Di ko kabalo.
kabalo. So guys, muna siya pinaka-dance floor dira. O, diba dagan kayong tao. Ako'y zoom ha. Oh, sabot dito ang tao guys. Oo, diba? And danay foam party! You go.